Ükskõik, mis valdkonnast on jutt, mida rohkem on teadmisi, seda parem on tulemus. Loomulikult kehtib see ka niivõrd suurte ja võimsate metsahooldusmasinate kohta. Nagu ikka jälje saates, siis taas kord tee midagi uut iga päev. Nii, minus saab siis täna nüüd, oota, see ei ole ju harvester, see on see... Forwarder. Forwarder. Kaasaegne metsa väljaveo õpe käib siis sedasi. Wow. Kuule, ma olen kohe ju mingis metsas, kus on mingi alutaguse. Vähe on eestlasi, keda maanteäärsed katkutud lageraie lapid külmaks jätaks. Metsasõpru morjandavad sügavad roopad ja läbimatuna näiv oksarisu, mis peale raskete masinate lahkumist endisest metsast järele jääb. Vahel on taoline olukord vähemasti spetsialisti jaoks kuidagi põhjendatud ka, aga tõde on see, et mida teadlikumad on metsaomanik ja masinajuht, seda keskkonnasõbralikum saab tulemus. Luua metsanduskooli üha suuremat populaarsust koguv harvesteri ja forwarderi õppe on siin suureks abiks. On ikka suured masinad. Jaa, siin ikka... See veel on väike harvesteri. Korralik. Ei, see ei ole väike, see on ikka võrdlemisi suur meil. Et... Kuidas täna see seadusandlikult üldse korraldatud on? Et vist ei ole nii, et iga mees tänavalt tohib istuda harvesteri rooli ja siis sõitma hakata või tohib? Jaa, et... Riigimetsas tohivad töötada operaatorid, kes on siis, kes omavad nii-öelda kutsetunnistust. Väga paljud erametsaomanikud ja suuremad virmad ja metsaomanikud, kellel on sertifitseeritud mets, juba eeldavad samamoodi, et nende metsas selle masinaga siis opereeriks ikkagi kutsetunnistust omav juht. Aga kõigil seda kohustust siis tegelikult täna veel ei ole? No kõigil seda kohustust veel ei ole. Ega see sertifitseeritud kujul vist ka tähendab tegelikult, et ei ole kohustust, vaid on nagu hea tahte märk, eks ole? See on hea tahte märk tänasel hetkel. Võibolla see muutub, me ei tea, aga tendents on küll sinna poole, et palju eraomanike ikkagi ka eeldavad seda. Harvester John Deere, see kaalub, see on nuga, 18. tonne on ja. Just, midagi sinna läheb. Ja mu südametunnistusel natuke kergem oleks. Ja et siis... kui neid puid siin nii-öelda kuuskesid praegult maha ei lõikaks, siis mõne aja pärast need nii-öelda surevad ise nagu nii ära siia, sest neil on koore kahjustus on olemas. Ja nad ei ole suutnud ennast ise nii-öelda ära ravida oma vaiguga ja... Et need on minevad puud nii kui nii. Just. Ja kuidas sa ise selle südametunnistusega toime tuled? Katsun hakkama saada. Ei, tegelikult nii hull ei ole. Et, me eelkõige lõikamegi ainult seda metsa ja neid puid, just, mida on vaja lõigata. Just. Ehk siis taas kord jõuame selle operaatori südametunnistuse juurde. Kuidas te seda õpetate siin koolis? Jah, eks me peame seda kodukorda nagu ikkagi neile tutvustama, et mis siin päris tööelus neid ees ootab ja milline vastutusrikas amet tegelikult see on. Ja see nende tehtud töö ja selle tulemus kandub ikkagi nagu mitmesse põlve edasi, et seda neid vilju... Maista nende enda lapsed ja lapselapsed alles. See ei ole nagu mäng siin. Nii, nüüd sa võtad selle kase. Ma lähen sellele järgi. Sa pidid kalasabasse langetama 45 kraadi, väga põnev kalasabasse. Vaata, kus juuksuri terminid on siin metsameestel. ei ole midagi. Mõlemad ju lõikavad seal, sest kes juuksud ja kes puid. No, see on tegelikult üsna selline praegu väga nagu kurikuulus amet olla harvesteri juht, sest kõik on kimpus igasuguste läbid rööbatud metsadega ja näeb see jube kole välja. Kuidas harvesteri juhti üldse õpetatakse? Harvesteri operaatorit luumetsanduskoolis saab õppida siis peale põhikooli, ehk siis 3 aastat, peale siis keskkooli või siis kutseõppes 2 aastat ja kaugõppes ka siis 2 aastat, ehk siis mitte statsionaarses õppes. Enne kui õpilased, olgu need siis põhikooli lõpetanud või juba täiskasvanud, päris masinate pulti lastakse, tuleb neil mitu aastat koolipinki nühkida. Aga asi on vaeva väärt, metsaveomasinate operaatorite palgad on kõrged ja tööpõld on lai nii Eestis kui välismaal. Täna on metsamasinates olevad arvutid või see tehnoloogia, mida kasutatakse väga kõrgel tasemel. Ehk siis harvesteri operaatorina töötav inimene peab
väga hästi arvutit tundma ja väga hästi ka matemaatikat tundma. Mis võib-olla töömaailmast võibki välja tuua, et päris mitmed pikaaegsed arvestusoperaatorid lõpetavad oma karjääri, sest et ei saa nende arvutitega võib-olla nii hästi hakkama, kui sooviks. Mul on reaalselt selline tunne, et ma olen praegu metsast tulnud. See on nii riil, nagu see on nii päris. Siis ma tõssin praegu kõik metsatõssin juba ära. Kule, aitäh sulle! Et kõigepealt, kui õpilane tuleb metsamasina operaatoriks õppima, siis tehakse talle selgeks metsanduslikud baasteadmised. Alustame ikkagi nagu igat asja ABC-st. Puuliigid selgeks, mis üldse metsas toimub, milline see looduskeskkond seal on. Keskkonnahoid, täpselt samamoodi kasvukohatüübid, metsatüübid, esmaabi ja nii edasi. Ehk siis baas sellised teadmised, mida peaks metsanduses teadma. Siis me lähme spetsiifilisemaks, ehk siis õpilastel tuleb selgeks saada metsakasvatus. Metsakasvatus, selle all me mõtleme siis seadusandlust ja säästvat metsandust. Täpselt samamoodi, mida saab siis see inimene, kes seal metsas toimetab, teha, et ta võimalikult vähe loodust häiriks. Kuule, Gregor, okei, ma sain simulaatoris nüüd nagu näpud soojaks, aga see on nagu mingi next best thing, siis nagu päris sellele forwarderile. Põhimõtteliselt küll, see on nagu miniversioon sellest päris masinast. Okei, kui kaua sul läheb enne, kui sa selle hunniku siit siia saad? Ma ei tea, ma arvan mingisugune 5 minutit äkki. No siis mul läheb umbes 50. Kas ma saan midagi ära ka lõhkuda siin nagu siin ümbruise? Aga seda ei juhtu täna. Okei, ma teen hästi rahulikult. Jah, põhimõtteliselt töötab kõik täpselt samamoodi, nagu seal lihtsalt kang on teissugune. Ehk siis, kui sa tõmbad parema käe kangi enda poole, siis tõuseb mast ülesse. Kui see metsakasvatuse pool, teoreetiline ja praktiline pool on olemas, siis saavad ka õpilased reaalselt minna nii mootorsae kui ka võsasaega metsa ja praktiseerida seal siis erinevaid metsatöid. Veel enne, kui nad üldse harvesterid haastakse. Veel enne, kui nad üldse masina juurde ja siia simulaatorite klassiga jõuavad. Kuule, ma nagu ei ole mingi päris blondiin, aga selline tunne on küll. No siis oleks sammu juba mõned voolikud läinud. Ehk siis kõigepealt korralik teoreetiline põhi alla, seejärel simulaatorid ja trenažöörid ning alles siis on uuel operaatoril lootust päris harvesteri või forwarderi hoobade taha istuda. Just nimelt põhjalikud alusteadmised tõmbavad vahe neile, kes on koolitatud ja neile, kes on ametit omal käel õppinud. Kogu see metsandus tundub hästi selline nagu mehine ala, aga täna ma olin ise ühes simulaatoris ja tundus nagu jõukohane. Kuidas nüüd tegelikkuses olukord on, et kas naine saab siin tööpõllul samamoodi hakkama nagu mees? Jaa, seda talenti oli märgata, jaa. Meil on lõpetamas nüüd sellel suvel üks noorneiu forwarderi eriala ja eelmine aasta lõpetas kiituskirjaga ja käis meil presidendi vastuvõtul noor neiu, kes samamoodi forwarderi eriala lõpetas kutsetunnistusega. Ja igati tublid ja hakkajad selles mõttes, et paljudele noormeestele isegi annavad siin silmade ette. Kas tekib mingi selline suuruse tunne ka peale, et sa oled nagu mingi puu jumal siin sees? Masin on ikka suht võimas. Ei, ma puu jumalaks ennast kutsuks päris. Ütleme nii, et paneb südame kiiremini põksuma küll, kui võtad ikkagi suure puu. Ja siin alla. Nii. Nii, läks? Jah. Kui sa nüüd kaasi annaksid, siis me peaksime edasi liikuma. Nii. Kui see kõik läks ilusti, siis... Heidi Hanso sõidab harvesteriga. Ja sellest mustast saame keerata. Sa ütlesid, et harvesteri, forwarderi juhi kohal on lausa konkurss, et see on populaarne eriala. Miks see seda see on? No ma arvan, et see on kaks põhjust, et see on maapiirkondades ikkagi selline paremini tasustatud eriala. Kui ütleme niimoodi, et see on ikkagi väga võimas tunne, mina küll aru ei saa, kuidas ennast puujumalaks ei pea, kui see siin sees oleme. Kui seda juba mõni peal teha, siis harib ära, jah? Just. Siis ka padrekas ära. Kuule, aga see on nii lihtne. See on nii suuri masinaid. Autoga on palju raskem sõita. Ja teiseks see tänapäeva noor on ju muutunud väga selliseks nutitegelaseks. Nutinooreks tõepoolest. Et masinatel on need arvutid peal ja meile jõuab palju sellised noori, kes ütlevad, et oi, nad on näinud videot, et see tundub nii põnev on ja et istun toolis ja see on nagu rallimäng ja siis
paljudel kulubki selle müüdi ümberlükkamiseks ka palju aega, et see ei ole mäng, et me ei mängi, et see on ikkagi see on päris töö. Puu ja päris loodus. No see eriala on populaarne siis põhikooli lõpujärgsetel ja ka gümnaasiumi lõpujärgsete seas, eks ole, aga tegelikult ka ju täiskasvanud ikkagi saavad siit kasu lõigata. Jaa, et kui siiamaani meil olid nagu nii-öelda ka töökoha põhised sellised kursused. Nüüd me esimest aastat võtsime siis Voorvaateri ühe gruppi endale ka päris kauge õppena, sessioon õppena. Et vaatame, kuidas see meil käima läheb, võibolla saame järgmisest aastast ka Arvesteri erialal avada. Kuidas teil üldse koolina selle olukorraga on, et tegelikult metsa majandamise ümber on ju selline diskussioon ja poleemika kogu aeg ja kõik tahavad muudkui näpuga vibutada, et kuidas see üks kool siia üldse suhestub? Eks meie ikkagi järgime õigusnorme ja seda tervet mõistust ja teaduslikku lähenemist, et ega siin ju ei saa midagi teistmoodi teha. Mida teadlikum on tegelikult ka see teie kooli lõpetaja, seda paremas olukorras seda paremas on ka see mets. Mida paremini me suudame neid noori õpetada, seda metsa väärindama ja hindama, seda paremat tulemust põlved näevad edasi. Juba läheb vaikselt. Jääb sinna teise ja kukubki minu võetud puu. Otsa, baby.